بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цӀиял алатаздалъун машкӀид къачӀананани, гъолъул басриял церегусел алатал нахъе хутӀанани, гьелъул хӀукму щиб букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, машкӀидалъул туртал хӀалтӀизаризе бегьуларин абун, гьединго машкӀидалъур тӀамурал жалги хӀалтӀизаризе бегьуларила, машкӀидалъур гъора тӀамизе гореб цогидаб жояхъе, батӀахье гьечӀин абун, хӀажат ккун букӀа яги букӀунге, гьел туртал тӀамизе горонани хӀалтӀизаризе бегьуларин абун, гьединго нехеца цӀалана, вакъфуялда балагьулев чияс харшал росанани машкӀидахъе яги машкӀидахъе гьел чӀорого кьунанани ва вакъфуялда балагьулев чияс гьел къабулги гьарунани, гьел машкӀидахъул маслахӀатахъе гӀоло бичизе бегьулин абун. Амма гъол харшал жал вакъфу гьабурал ратанани, вакъфу гьабурал жалазул бутӀаялдасан машкӀидахъул, гьеб мехалъ гьел ричизе бегьуларин абун, гьелъул гӀаксалда гьел жал цӀунилин абун. Гьединго нехеца цӀалана машкӀид жиб биххуларин абун, машкӀид биххун иналда хӀинкъун горонани, гьеб мехалъ гьеб биххулин абун, цинги гъолъул тӀагӀел цӀунулин абун, гъолдалъун цогидаб машкӀидги къачӀалин абун, имамасда гьеб лъикӀаблъун бихьанани, гъоб биххараб машкӀидалда аскӀоб бугеб машкӀид къачӀай гьеб рекъараб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гьедина гьеб жо бугин абун жиб бергьинабулеб, биххун инаб бугеб машкӀидахъе абун вакъфу гьабураб жояхъул доход, гьеб машкӀид жиб букӀараб куцалда гьабизе абун хьул бугонани, гьехьи гьеб цӀунилин абун, гьединан хьул гьечӀонани, цогидаб машкӀидахъе гъоб доход буссине гьабилин абун, цогидаб машкӀидахъе гъоб буссинабизе гӀузру хьанани, гъоб машкӀидалда аскӀор рукӀарал факъирзабазе гъоб буссинабилин абун, машкӀид биххараб жо жиб буссинабулеб гӀадинан, гъохьие буссинабизе гӀузру хьананани, гъол муридзаби кӀанцӀулеб гъоб рукъалда рехьарахъе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وسئل شيخنا عما إذا عمر مسجد بآلات جدد وبقيت آلته القديمة، فهل يجوز عمارة مسجد آخر قديم بها أو تباع ويحفظ ثمنها؟ Нехер шайих, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасе цӀеханила гьеб жоялдасан, цӀиял алатаздалъун машкӀид къачӀананани, ай цӀиял алатал харша рукӀа гъол, ганчӀа рукӀа гъол, яги мах букӀа гъоб, гьелдалъун машкӀид къачӀананани, гъоб машкӀидалъул церегусел алатал нахъе хутӀананани, цинги бегьулищин абун, цогидаб машкӀид, ай цебегусеб машкӀид гьелдалъун къачӀазе бегьулищин абун, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасде гьикъанила, яги къачӀачӀогун гъол церегусел алатал жал ричизейищин бегьулеб абун, цинги гъолъул багьа нахъе цӀунизе букӀине, гӀарац нахъе цӀунизе букӀине. فأجاب بأنه يجوز عمارة مسجد قديم وحديث بها حيث قطع بعدم احتياج ما هي منه إليها قبل فنائها. Цинги Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жаваб гьабунила, бегьулин абун гъол церегусел машкӀидалъул алатаздалъун цебегусеб машкӀид къачӀазеги, гьединго хадусан жиб цӀи гьабураб тӀаде бачӀараб машкӀид къачӀазеги бегьулин абун, чӀван къотӀананани гъоб машкӀид жиб хӀажалъунгутӀиялдалъун гъол алаталде жал фанахьилалда цебе, ай бараб машкӀид жиндир церегусел алатал нахъе хутӀараб, гьагъал алатал холалда цебе машкӀид хӀажалъуларин абун чӀван къотӀананани, гьеб мехалъ цебегусеб машкӀид къачӀазеги гъол церегусел алатаздалъун, гьединго цӀибараб машкӀид къачӀазеги бегьулин абун жаваб абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. ولا يجوز بيعه بوجه من الوجوه، انتهى. Гьагъал церегусел алатал жал нахъе хутӀарал, гъоб машкӀид цӀиял алатаздалъун жиб къачӀараб мехалъ, гьагъал кинаб бугониги нухалдалъун ричизе бегьуларин абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Гьес абураб жо лъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ونقل نحو حصير المسجد وقناديله كنقل آلته. Гьанже гъол машкӀидалда жанир ругел туртазда рехиярал цогидаб машкӀидалъе абун жал роси, гьединго гъоб машкӀидалда жанир ругел чирхъал цогидаб машкӀидалъуре роси, гьеб букӀунила гъоб машкӀидалъул алатал накълу, ай цогидаб машкӀидалде росиялда рехьун, ай гъоб машкӀид жиб гъоб алаталде хӀажалъун гьечӀонани, гъоб машкӀидалъул алатал цогидаб машкӀидалъе босизе бегьулела, амма хӀажалъун бугонани, гьеб мехалъ босизе бегьуларила гъол алатал цогидаб машкӀидалъе, гьединго рукӀунела гъоб машкӀидалъул турталги чирахъалги цогидаб машкӀидалде росизе бегьизе ккананани, гьаб машкӀидалъул хӀажалъи батичӀонанани горонани, гъол турталги гъол чирхъалги цогидаб машкӀидалъуре росизе бегьуларила. ويصرف ريع الموقوف على المسجد مطلقا أو على عمارته في البناء ولو لمنارته. МашкӀидалъе абун вакъфу абураб жоялдасан бачӀараб доход, гьеб доход жиб буссине абулела, гьеб вакъфу абун батанани мутӀлакъаб къагӀидалда, ай машкӀид къачӀазе абун яги цогидаб жо абизе абун, баянги абичӀогун, дица гьаб жо машкӀидалъе абун вакъфу абунанани, гьеб доход жиб буссине гьабулела машкӀидалъул цони жо баялде, яги гъоб доход жиб вакъфу абун батанани машкӀид къачӀазе абун, гьеб мехалъ гьеб машкӀидалда жаниб цониги жо баялде гьеб буссине абулела. Гъоб машкӀидалда жаниб балеб жо минара бугонигицин, гьеб минара баялдецин буссине абулела гъоб вакъфу абураб жоялдасан доход, машкӀидалъе абун жиб вакъфу абураб. وفي تجصيص المحكم والسلم وفي أجرة القيم. Гьединго машкӀидалъе абун вакъфу абураб жоялъул доход, гьеб жиб буссине гьабулела гъоб гъункараб, щулияб штукатурка босиялдеги, гьединго машкӀид жиб хӀажалъун бугонани малиялде, гьеб мали босиялдеги, гьединго дов машкӀидалъухъ балагьулев чиясе гьеб буссине абулела, لا المؤذن والإمام والحصر والدهن. Амма гъоб вакъфу абураб жоялдасан бачӀараб доход, машкӀидалъе абун жиб вакъфу абураб, гьеб жиб буссине абуларила как ахӀулев чиясеги, гьединго имамасеги, гьединго машкӀидалъе турта росиялдеги, гьединго нах босиялдеги гьеб соризабуларила. إلا إن كان الوقف لمصالحه فيصرف في ذلك. Гъоб вакъфу жиб батараб мехалъни хутӀунила, машкӀидалъул маслахӀаталъе абун вакъфу абун. Дица гьаб жо машкӀидалъул маслахӀаталъе вакъфу абунайин абунаха, гьеб вакъфуялдасан бачӀараб доход гьеб мехалъ буссинабулела гъов как ахӀулев чиясе букӀа, гъов имамасе букӀа, гъоб турта росиялъе букӀа, гъоб машкӀидалъе нах босиялъе букӀа, гьелде соризабулела. لا في التزويق والنقش. Амма вакъфу абун бугеб жо машкӀидалъул маслахӀаталъе букӀа, машкӀидалъе абун букӀа, гьеб жиб буссине гьабуларила машкӀид берцинабиялдеги, гьединго машкӀидалда накъиш жо хъваялдеги гьеб буссине гьабуларила. وما ذكرته من أنه لا يصرف للمؤذن والإمام في الوقف المطلق هو مقتضى ما نقله النووي في الروضة عن البغوي. Дица рехсараб жойин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб вакъфуялдасан бачӀараб доход какахӀулев чиясеги, имамасеги, мутӀлакъаб къагӀидалда вакъфу абунахъа машкӀидахъе, ай щибниги жояхъе абун баян абун гьечӀонани, машкӀидахъул вакъфу абураб жо, гьеб имамасеги какахӀулев чиясеги буссине гьабуларин абураб жойила. Гьеб бугила ал-Имаму Нававияс жиб Равдат абулеб жиндирго тӀехьалда жаниб, Багъави абулев гӀалимчиясдасан бицараб жоялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, дица гьагъаб рехсараб жо мутӀлакъаб къагӀидалда вакъфу абунани машкӀидахъе, гьелдасан бачӀараб доход имамасеги какахӀулев чиясеги буссине гьабуларин абураб. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда гӀамал гьабизе, нехь гьелда нахърихьинеги, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.